Hanjanglangso ahavar pen danglok adung arai along kesodet arat atum akeso angthek klardak kepalongponji aphan pulote diagnostic asai pensi kopi kosonma angthek longponlo. Lapen avi angthek an sitame kelongpon ateng pensi doctor atum se kelang asai klemponponlo. Bonta varsai kadure pen ajok sai jokje pen penang an kahelo sitame dam nangkok titi si ke-onglo. Bonta pini bangso varsai kasiksak pen kepajoikeji aphan pura Hanjanglangso ahithi adung Essence Healthcare mate Clinic and Diagnostic kimi ingpuponlo. Sonsi Jaimek along Rupsing Rongpi ahin pensi alohi pachinipon. Alohi aman pen MAC Sangpi Kadom Terangpi, KCS klembang Sarat Bey, KCS klembang Diliram Terang pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Bangso diagnostic along keso kelangponji atum lake Doctor Harbamon Ingti Kathar, Doctor Padmasri Ronghangpi lapen ladak CBC with PBS, LFT, KFT, serum electrolytes, ECG, TFT, FNAC lapen urine test heihui kelangpon avarsai longponji. Lasi havar kedo arat lapen tebok terai atum tongsekot pen keso kachelang aphan varsai ketho pipon apot kachetongdun atum ahin pen Doctor Harbamon Ingti Kathar aphan choro pajirpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.